Shalom Permata. Shalom. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan, karena hingga pada saat ini kita masih dapat melaksanakan ibadah kita, walau hanya di rumah masing-masing. Sebelum kita mulai PA kita, mari kita bernyanyi Terima Sukacita Surga. Mari kita bersatu dalam doa. Ya Bapa kami yang bertakhta di dalam kerajaan surga, terima kasih Tuhan atas berkat dan kasih-Mu, Kau masih menyertai kami hingga pada saat ini. Tuhan Yesus yang baik, hari ini kami memulai ibadah kami. Berkati kami Tuhan, berkati pertua kami yang akan mengajari kami hingga pada saat ini. Tuhan Yesus yang baik, berkati ibadah kami dari awal hingga akhir, agar kami bisa fokus ya Bapa, agar kami bisa fokus memuji dan memuliakan nama-Mu. Hanya kepada-Mu lah kami berdoa dan mengucap syukur, di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Kita masih melanjutkan ibadah kita. Mari kita memuji dan memuliakan nama Tuhan dengan bernyanyi Bangkit. Mari. kam anak kami Permata, serumpun GBKP Tanjung Sari, enggo ka seh paksana kita i bas berngi enda guna ngelakoken kebaktin PA Permata serumpun GBKP Tanjung Sari. Si jadi bahan i bas PA Permatanta enda kari ibuat i bas kitab Matius bindu 5 ayat 13 seh 16, alu tema "Jadilah Garam dan Terang". Ope denga sibenaken PA-nta, mari radu ras kita lebe kerina ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, i bas perkuah ras keleng ateNdu, enggo ka ibereken Kam waktu kesempaten man kami kerina, anak-anakNdu pulung, terkhusus Permata serumpun GBKP Tanjung Sari, guna ngelakoken kebaktin PA Permata kami secara online si ilakoken kami i rumah kami masing-masing. Aminna pe kami la banci pulung ras-ras Tuhan, tapi tek kami i bas paksa enda pe Tuhan hadir guna ersada ras kami kerinana. Gelah alu bage kataNdu si iorati kami i bas paksa kentisik nari, enda banci nambahi gegeh, nambahi semangat man kami, guna tetap kami ngasup ndalani kegeluhen kami bagi si ngena ateNdu. Bujur Tuhan, ibenaken kami me PA Permata kami bas berngi sendah, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus. Amin. Sekali nari kataken kami man bandu kerina anak-anak kami Permata, mejuah-juah. I bas paksa enda si jadi bahan i bas PA Permatanta secara online, e me ibuat i bas kitab Matius bindu 5 ayat 13 seh 16, alu tema "Jadilah Garam dan Terang". Iogeken kami nas PA-nta man banta kerinana. Matius 5 ayat 13 sampai 16. Garam dunia dan terang dunia. Kamu adalah garam dunia. Jika garam itu menjadi tawar, dengan apakah ia diasinkan? Tidak ada lagi gunanya selain dibuang dan diinjak orang. Kamu adalah terang dunia. Kota yang terletak di atas gunung tidak mungkin tersembunyi. Lagi pula orang tidak menyalakan pelita lalu meletakkannya di bawah gantang, melainkan di atas kaki dian, sehingga menerangi semua orang yang ada di dalam rumah itu. Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu di sorga. Anak-anak kami Permata si kelengi kami, banci sipastiken maka kerina kita, baik si nguda denga, bage pe si nguda metua, kitik ras galang, kerina kita sitandai kai kin sira ntah pe garam. Pernah kita kerina menggunakenca ras mengenal rasanya garam. Apa yang Yesus maksudkan ketika menyebut kita sebagai garam? Kamu adalah garam dunia. Enda sada kalimat penegasen si isehken Tuhan Jesus man banta. Kamu adalah garam dunia. Garam yang dimaksud di sini terdiri dari dua zat, yaitu natrium dan klorida. Secara kimiawi, kedua zat ini merupakan zat yang beracun. Tapi karena hikmat Tuhan, kedua zat yang berbeda ini, kedua zat yang beracun ini akan berubah menjadi garam yang sangat dibutuhkan oleh oleh setiap orang. Garam dapat memberi rasa. Makanan tanpa garam akan terasa tawar ataupun hambar. Tapi dengan mempergunakan garam, maka rasa tawar itu akan berubah menjadi nikmat. Garam juga berfungsi sebagai pengawet. Contohnya ikan, buah, dan lain-lain. Sayuran bisa diawetkan dengan mempergunakan garam. Garam juga dapat digunakan untuk mensterilkan, membunuh kuman-kuman. Artinya, dua zat yang berbeda, yang beracun, tapi apabila disatukan, dia akan berubah. Bersatu tidak mesti sama. Kesatuan yang diinginkan Tuhan bagi kita yaitu bersatu secara dinamis, yaitu bersatu untuk mengalami perubahan ke arah yang lebih baik. Perubahan ke arah yang lebih baik. Dan sekaligus merubah lingkungan dengan memberi rasa arti dalam kehidupan. Jangan takut ada perbedaan. Tetapi perbedaan kita tetap, dalam perbedaan kita tetap bersatu. Jangan pernah takut adanya perbedaan. Yang perlu kita takutkan, kalau perbedaan itu tidak bisa disatukan. Anak-anak kami Permata, jadi i bas kegeluhenta enda, kita kerina la seri, kita kerina berbeda-beda, sada ras si debanna. Sipat-sipatta pe berbeda, karakterta pe berbeda. Lain kita kerinana, tapi i bas perbedanta e, adi nggit kita ipersada, kita sama-sama berubah, maka kita akan berguna bagi orang lain. Biarlah yang satu tetap menjadi natrium dan yang lain tetap menjadi klorida. Tapi bila disatukan, dia akan berubah menjadi garam. Perbedaan tidak untuk menjadikan permusuhan. Perbedaan tidak untuk kita menjadi perpecahan, tetapi untuk maju bersama, berubah bersama. Kehadiran kita sebagai orang percaya membawa damai dan sukacita di tengah-tengah masyarakat. Jadi sekali nari man kam anak-anak kami Permata, perbedaan-perbedaan si lit i bas kam kerina, tapi adi kam kerina nggit ersada, arah e banci terpuji, termulia gelar Tuhan. Ayat 14, "Kamu adalah terang dunia." Terang yang dimaksud di sini adalah terang dari pelita. Terang dari pelita ataupun lampu yang biasa dipakai pada zaman Yesus melayani. Ipakai pelita. Pelita ini terdiri dari beberapa bagian, beberapa unsur. Si pertama harus ada bejana. Yang kedua ada minyak. Yang ketiga sumbu. Yang keempat adalah sumber api atau api. Unsur-unsur ini juga harus bersatu, bekerja sama baru bisa menghasilkan terang. Kalau hanya satu unsur saja, misalnya hanya sumbu, maka dia tidak akan menjadi terang. Dan itu tidak bisa kita katakan sebagai pelita. Di sini juga kita melihat ada penekanan pada unsur persatuan. Tuhan Yesus senantiasa menegaskan bagi anak-anak Tuhan, bagi orang percaya untuk senantiasa bersatu. Orang Kristen perlu bersatu untuk dapat menjadi garam dan terang, sehingga kehadiran kita dapat dirasakan oleh orang lain. Kalau belum dapat bersatu, bagaimana kita bisa dikatakan sebagai terang? Adi kita ersada nge, maka banci terang kemulian Tuhan e, sinalsal kemulian Tuhan e, idah arah kita. Kita harus saling mendukung, menopang, saling menguatkan dalam menjalani kehidupan. Anak-anak kami Permata si kelengi kami. Yesus berkata, "Orang tidak menyalakan pelita lalu meletakkannya di bawah ganta." Terang yang dari Tuhan tidak boleh ditutup, tidak boleh dipadamkan. Tapi terang dari Tuhan harus dinyatakan kepada seluruh orang. Harus diangkat ke tempat yang tinggi agar terang itu dapat kelihatan. Kita ini adalah terang yang dimaksudkan pada ayat bacaan kita ini. Bagaimana kita sebagai anak-anak Permata bisa menjadi terang? Ini harus kita lakukan melalui kesaksian hidup kita. Bagaimana kita hidup penuh dengan persekutuan dengan Tuhan? Bagaimana kita hidup bertanggung jawab? Bagaimana kita hidup rendah hati? Bagaimana kita hidup peduli dengan orang lain? Melalui kesaksian-kesaksian kita tersebut, maka terang kemuliaan Tuhan itu bisa nyata dilihat oleh orang lain. Anak-anak kami Permata yang kami kasihi. Garam dan terang juga bermakna sebagai sebuah pengorbanan dan pelayanan. Garam akan mencair, garam akan meleleh kalau kita masukkan ke dalam makanan. Dia tidak berbentuk lagi, dia tidak berwujud lagi, bahkan tidak kelihatan lagi. Tapi garam tetap meninggalkan rasa. Garam tidak pernah berteriak-teriak. Garam tidak membutuhkan pujian dari kita. Bahkan kita terkadang tidak mengingatnya lagi. Tapi tanpa garam, masakan, makanan akan menjadi hambar. Pelita, sumbu akan terbakar, minyak akan habis. Ini juga merupakan lambang pengorbanan. Hidup orang percaya itu adalah melayani dan berkorban. Berkorban waktu, berkorban pikiran, berkorban materi, berkorban perasaan. Saya selaku serayan i Runggun Tanjung Sari, bangga man kam kerina, anak-anak kami Permata. I bas kita ngelakoken kebaktin PA secara online enda, Kam kerina la erlatih-latih man bagin. Lit kam sebagai operator, lit kam sebagai song leader, lit ka kam sebagai penyuting. Kam engkorbanken waktundu, kam engkorbanken perasaan. Banci jadi pe kam enggo engkorbanken materi. Tapi enda kerina tama kemulian man gelar Tuhan. Enda me jadi kesaksinndu sekalak-sekalak man Tuhan. Alu bage, arah kesaksinndu e, kerina doni enda banci ngidah. Kerina kalak i sekelewetndu banci ngedeh. Maka bagenda kepeken adi anak-anak Tuhan bertanggung jawab, meteruk rukur, la percian, la pernembeh, nggit berubah, gelah kerinana banci jadi tama kiniulin. Anak-anak kami, permata si kelengi kami, menjadi garam dan terang bagi dunia IT berarti bagaimana anak-anak kami permata sebagai seorang muda permata memperlihatkan kepada dunia kesaksian kita yang membawa orang untuk mengenal Kristus. Bagaimana kita cara berkomunikasi di media sosial? Bagaimana kita memanfaatkan media sosial untuk kemuliaan nama Tuhan? Bagaimana kita mempergunakan media sosial kita untuk memberikan pencerahan, memberikan motivasi, memberikan penghiburan, untuk memberikan dampak, memperbaharui kehidupan orang-orang yang membaca postingan kita tersebut. Jadi, anak-anak kami, si kelengi kami, kam kerina anak kami permata, uga kam mempakeken, mempergunaken media sosial guna banci erguna man kalak si deban. Kehadirenndu melalui media sosial nambahi pasu-pasu man kalak. Adi ndai lit ukurna latih, idahna postingenndu, turah semangatna nggeluh. Adi ndai ia lit i bas kesusahen, iberekenndu kata-kata pergegeh, kata-kata penghiburen. Adi ndai lit ia i bas putus asa, melalui media sosial banci kam bereken motivasi, membangkitken semangat man teman-teman, bage pe man kalak si deban. Jadi, kehadirenndu e, e me ngelambangken kehadiren Tuhan i tengah-tengah doni enda. Anak-anak kami permata, ngarap kami maka kam kerina banci mempergunaken, memakaikan media sosial untuk kebaikan. Dengan demikian, kehadiran anak kami permata akan menjadi garam dan terang di tengah-tengah masyarakat, di tengah-tengah dunia ini. Itandai kalak kam arah perbahanen, arah pengerana, arah perukurenndu, terkhusus melalui media sosial, ngasup kam bereken semangat, ngasup kam bereken motivasi, ngasup kam bereken pencerahan, bereken pergegeh nandangi kalak si deban. Alu bage maka sinalsal terang Kristus e banci teridah arah kam kerina anak-anak kami permata. Sekali nari, sesuai ras tema si isehken man banta, "Jadilah garam dan terang." Maka man kam kerina anak kami Permata, jadilah kam garam dan terang untuk dunia ini. Amin. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa Sorgawi, Bapa yang kami sembah dalam nama Yesus, Bapa yang penuh kasih, kami telah mendengarkan firman-Mu, Tuhan. Kami dituntut untuk menjadi garam dan terang. Mampukan kami, Tuhan. Kuatkan kami, sehingga baik secara pikiran, perkataan, dan tindakan kami, kami mencerminkan anak-anak Tuhan, sehingga terang kemuliaan Tuhan dapat terpancar di dalam kehidupan kami. Sehingga melalui kehidupan kami juga, Tuhan, orang lain dapat juga berubah untuk lebih dekat, untuk lebih mengenal Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Firman-Mu kiranya menjadi rema di dalam kehidupan kami, dan firman-Mu juga kiranya menjadi terang di dalam jalan kami. Terima kasih, Tuhan. Dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Kita sudah selesai mendengarkan firman Tuhan. Saat ini mari kita kumpulkan persembahan kita. Kita bernyanyi, Ise kin kami enda, o Bapa. Ya, gundari mari radu ras kita ertoto kita kerna persembahen, bage pe ras doa syafaat. Sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Ersimulih kami ngataken bujur man baNdu, o Tuhan Dibata, enggo ka banci ilakoken kami kebaktin PA Permata kami i bas berngi si sendah. Janah kataNdu pe enggo ibegiken kami. Tuhan dage si nuanken kataNdu enda ku bas pusuh kami kerina, terkhusus anak-anakNdu Permata. Gelah i bas ia ndalani kegeluhenna, tetap ngandalken Tuhan. Gelah arah kesaksin kegeluhen anak-anak kami Permata enda banci jadi sira ras terang nandangi sekelewetna pe. Bujur Tuhan, i bas paksa enda pe, enggo ka ndai pepulung kami persembahen pengataken bujur kami man Tuhan, Kam dage si masu-masusa, gelah persembahen kami enda pe banci pakeken guna dahin pelayanen i bas kegiatan-kegiatan anak-anakNdu Permata, terkhusus i runggun enda. pe. Bujur Bapa, i bas paksa enda ertoto khusus kami nandangi anak-anakNdu Permata kerinana. Tuhanlah tetap si masu-masu kegeluhenna, Tuhan pe si njaga kawali, si melihara, si nampati ia, gelah i bas ia ndalani kegeluhenna pe tetap Tuhan si jadi andalenna. Bas paksa enda Tuhan ertoto kami nandangi anak-anakNdu Permata si ngikuti ujian bersama masuk perguruan tinggi negeri pe. Hadir Kam ku tengah-tengah kegeluhen anak-anakNdu Permata enda Tuhan. Kam si mereken hikmat kepentaren man bana. Kam si ngajari ia Tuhan, gelah tuhu-tuhu anak-anakNdu Permata si ngikuti ujian enda pe pagi banci ia berhasil ndatken i ja sura-surana guna banci nerusken persekolahenna. Tek kami maka adi kami erpengarapen man Tuhan, maka anak-anakNdu Permata enda pe banci sukses ia guna ndatken ingan nerusken persekolahenna bagi si isurakenna. Bujur Tuhan, nandangi kerina orang tua kami pe, Tuhan tetap si masu-masu, gelah orang tua kami pe kerina lit i bas kejuah-juahen, janah ngasup pe ia guna ncukupken kerina keperlun kegeluhen kami, terkhusus anak-anakNdu Permata enda, o Tuhan. Bage pe, o Bapa, ertoto kami nandangi bangsa ras negara kami, si bas paksa genduari lit denga i bas pandemi COVID-19. Tapi tek kami, enda pe la terlepas i bas rancangen Tuhan. Sampati kami kerina Tuhan, terkhusus bangsa kami, gelah banci lampas pulah i bas pandemi COVID-19 enda nari. Gelah alu bage Tuhan, bas wari-wari si reh enda, banci kami radu ras pulung guna muji mpermuliaken gelar Tuhan. Nandangi pemerintahen kami pe, i bas pemerintahen kami si meganjangna nari, presiden kami, wakil presiden kami, jajaran menteri kabinet, terus ku pemerintahen si meterukna pe, Tuhan tetap si nampati, gelah banci ia pe kerina ngukurken uga bangsa ras negara kami enda tambah warina, tambah majuna pe. Bage pe nandangi gerejaNdu Tuhan, gelah tuhu-tuhu gerejaNdu pe banci ikut muat bagin guna kemajun bangsa ras negara kami, gelah gereja Tuhan pe banci jadi sira ras terang ku sekeliwen kami. Alu bage gelar Tuhan tetap si permuliaken. Bujur Bapa, bagenda pertoton kami, reh kami man baNdu i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari dage sidungi alu radu ras kita mbelasken pertoton si enggo iajari Tuhan Jesus man banta, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi di Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ku si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Terima kasih, Yesusku. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Enggo dung kebaktin PA Permatanta i bas berngi sendah. Seh jumpa ka kita i bas PA Permata sada minggu ku lebe enda. Tuhan si masu-masu kita kerinana. Amin.